saboh bab pada menyatakan pembicaraannya Nabi dan senyumnya Nabi. Ya, jadi bab malam nyoe teuntang keuneuk peugah haba Nabi siuroe-uroe dan khém Nabi. Ya. Kana afsahan nasi mantiqan wa ahlahum kalaman. Dan ada ia Nabi itu sepaseh-paseh manusia nisbah berkalam, dan semanis-manis mereka itu manusia nisbah berbicara. Ya, jadi Nabi watée geupeugah haba gobnyan paleng paseh ureuëng. Maka geupeugah manusia yang paling afdal yang bernutok dengan dha adalah Rasulullah. Karena huruf yang paling payah, huruf hijaiyah nyan kon dha kan. Jadi Nabi geupeugah yang paling paseh yang meunutok dengan dha. Roh that Nabi, paseh that. Nyan hana lahén, hana syoe kan. Nyan. Dan semanis-manis mereka itu manusia nisbah berkalam. Nabi watée geupeugah haba mamèh that haba. Sehingga ureuëng nyang deungoe teulom-lom ih. Nyan. Ramé ureuëng nyang benci kepada Rasulullah, kemudian óh lheueh geupeugah haba Rasulullah, nyan ka galak lom deungoe, walaupun keudeh ureuëng munafék. Cuman han diakui sagai, sabab jih na sifeuet munafék. Nyan, han dipeugah sagai hayeue, han dipeugah sagai mangat. Padahai mangat watée dikalon, watée dideungoe. Wa yaqulu, dan neukheun lé Nabi, "Ana afsahul Arab," lôn nyoe adalah seupaseh-paseh ureuëng Arab. Ureuëng Arab nyang paleng paseh lôn, nyan neupeugah lé Rasulullah. "Wa anna ahlal jannati yatakallamuna fiha bilughatin Nabi sallallahu alaihi wasallam," bahwa sungguh ahli syurga itu berbicaralah mereka itu di dalam syurga dengan logat Nabi. Jadi dalam syurga teungoh, lé geutanyoe tapeugah haba bahasa dengan bahasa Rasulullah. Makna bahasa Rasulullah balaghah, bahasa Arab yang fusahah. Ha, lagée bahasa Al-Quran. Bahasa Arab yang paling paseh lé geutanyoe teungoh tapeugah haba di dalam syurga. Nyan, karena geupeugah geuyue cintai Arab dengan lhée peukara. Yang pertama, di dalam syurga bahasa Arab, yang kedua, Nabi ureuëng Arab, dan yang keulhée, nyan, Al-Quran dengan bahasa Arab. Ha, maka lé geutanyoe sunat untuk belajar bahasa Arab. Wa kana yatakallamu bijawami'il kalim, dan ada ia Nabi itu yang berkalam ia dengan sekalian bahasa, la fudula wa la taksira, hana leubeh hana kureueng. Wa kana kalamuhu yatbi'u ba'duhu ba'dan, dan adalah kalam Nabi itu diikuti lé sebahagiannya akan sebahagian. Jadi kalam Nabi nyan diikut lé ureuëng-ureuëng, galak ai kalam Nabi. Ya, karena Nabi watée geupeugah haba leumbut that sehingga diikuti lé ureuëng. Ya, wa baina kalamihi tawaqqufun yahfizuhu sami'uhu. Dan di antara kalamnya Nabi itu tawakuf yang dihafai akannya oleh pendengarnya. Jadi kalam Nabi nyoe hana meuputi-puti, ya. Hana meubalek-balek. Dan ureuëng nyang deungoe kalam Nabi nyoe dihafai, terhafal kalam Nabi. Ya, dikarenakan mangat that dan gét that, faseh that. Wa ya'yihi sallallahu alaihi wasallam la yaqulu fir ridha wal ghadabi illa haqqan. Dan hana berkata Rasulullah pada yang senang dan pada yang benci kecuali kebenaran. Ya. Jadi Rasulullah teungoh seunang pih, ya, haba gobnyan gét. Adak teungoh beungéh pih, haba gobnyan gét. Ya. Man meunyoe geutanyoe kadang-kadang teungoh beungéh, itu biet bahasa-bahasa nyang hana gét. Tetapi Rasulullah terjaga kalam, baik teungoh seunang ataupun teungoh beungéh. Ya, nyang geupeugah lé Rasulullah walaupun teungoh beungéh, nyoe teutap keubeunaran. Ya, karena peureulée geupeugah, meunyoe sidroe-droe ureuëng biasa meunyoe teungoh beungéh, nyoe hana teujaga lé haba jih karena ka emosi. Wa aksaran nasi tabassuman, dan Nabi nyoe seuleu-leu manusia nisbah seunyum. Jadi Nabi cukup le khém, Senyum makna jih. Nabi manusia nyang paleng ruméh. Dan wa atibahum nafsan malam yunzalu alaihil Qur'an au yuzkarus sa'ah au yakhtubu bi khutbatil idah. Dan Nabi nyoe sebagus-bagus mereka itu manusia nisbah jiwa. Nabi paleng gét akhlak. Ya, di antara manusia mandum Nabi paleng gét akhlak dan tabi Nabi le geuseunyum seulama hana tron Al-Qur'an ataupun hana disebutkan tentang uroe kiamat ataupun kon teungoh berbicara tentang mau'idah, yaitu pelajaran. Meunyoe teungoh tron Al-Qur'an, menyatakan Al-Qur'an, nyan Nabi hana geukhém, arti jih serius. Ataupun Nabi ketika disebut kiamat nyan hana geukhém, karena yo geuh nyan lagée nyang hana geukhém. Ataupun teungoh memberi mau'idah hasanah kepada umat, nyan hana geukhém. Adapun selain daripada lhée peukara nyan, nyan Nabi, ya, teukhém-khém Nabi, teuseunyum Nabi, ruméh Nabi. Jadi na cerita, laqad jaa a'rabi yauman wa huwa alaihi assalatu wassalamu mutaghayyirun tankiruhu ashabuhu fa arada ay yus'alahu faqalu la taf'al ya a'rabi. Jadi bak siuroe ijak ureuëng Arab, ureuëng Arab nyoe adalah ureuëng Badui, Badui pesisir. Ya, biasa watée kheun Badui pesisir nyoe ureuëng nyang polos, nyang lugu, ya, nyang kureueng bacut sopan santun. Pada masa nyan Rasulullah wajah gobnyan teungoh meulaén, ya, teungoh na masalah Rasulullah. Maka lé Badui nyan keuneuk teumanyong bak Rasulullah. Maka geukheun lé para sahabat, "La taf'al ya A'rabi." Hai ureuëng A'rabi, wahai Badui, bék lé kateumanyong, Rasulullah nyoe teungoh na masalah. Nyan, gobnyan teungoh hana paih, teungoh na masalah, bék lé katanyong. Nyan, fa inna nankiru launah, bahwa sungguh kami, kami susah akan warnanya. Berarti raut muka Rasulullah berubah. Qala, "Da'uni," maka dikheun lé Badui nyan, "Tinggai oleh kalian akan daku. Hai, bék neutham lôn. Lôn keuneuk teumanyong cit bak Rasulullah, walaupun Rasulullah teungoh dalam keadaan hana paih." "Fawalladzi ba'atsahu bil haqqi nabiyyan illa ad'ahu hatta yatabassam, hatta yatabassama." Maka demi Alladzi yang membangkit, ianya Alladzi akannya Muhammad dengan kebenaran akan Nabi, tidak aku tinggal akannya Rasulullah sehingga tersenyum ia. Geukheun lé Badui nyan, "Demi Allah yang membangkit Rasulullah kepada sidroe Nabi, lôn han lôn tinggai lé Rasulullah sehingga gobnyan beugeukhem," kan, kheun lé Badui nyan. "Inoe neu-eu neuh lôn peukhem Rasulullah, han kujak taho lé sigohlom Rasulullah geukhem." Faqala, "Ya Rasulullah." Maka dikheun lé Badui nyan, "Hai Rasulullah, balaghana annal Masihad Dajjal ya'tiyan nasa bisaridi wa qad halaku jami'an ju'an." Hai Rasulullah, ka trok bak kamoe singoh geupeugah, na beurita bak kamoe bahwa singoh Dajjal nyan imé bubur keu manusia, nyang manusia pada saat nyan teungoh brat that deuk. Ya, na beurita bak kamoe singoh uroe kiamat bahwa Dajjal nyan akan ijak bak manusia dan imé bubur, nyang mana keuadaan manusia pada masa nyan, nyan teungoh deuk. "Afatara li bi abi anta wa ummi, akaffu an saridihi ta'affufan wa tanazzuhan hatta ahlaka hazalan, am asrifu fi saridihi hatta idza tadalla'at sya'ban amantu billahi wa kafartu bihi." Man kiban meunurot droeneuh, watée Dajjal nyan ijak teungoh bak manusia nyang dalam keuadaan deuk nyan, kiban meunurot droeneuh lôn nyoe? Peue lôn han lôn cok bubur nyan, bah lôn keudeh deuk, han, bah lôn keudeh deuk demi untuk teupeulihara, sehingga lôn bah maté keudeh deuk bék kupajoh bubur nyan, karena untuk teupeulihara daripada fitnah Dajjal. Ataupun meunoe, lôn pajoh ju bubur nyan, Ya, sehingga watée ka troe lôn meuiman deungon Allah dan lôn kafé deungon dajeue nyan, han lôn patéh dajeue nyan, lôn ingkar deungon dajeue nyan. Qalu, maka berkata mereka itu, fadhahaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta badat nawajizuhu, sehingga geukhém lé Rasulullah deuh gigoe-gigoe tarieng. Karena meunoe, biasa soe nyang pajoh bubur dajeue nyan, ureuëng ikot dajeue. Ha, jadi geupeugah lé badui nyan, "Jinoe meunoe Rasulullah, kiban meunurot droeneuh? Peue lôn bék lôn pajoh bubur nyan, deumi lôn jaga bék roh lôn ikot jih bah maté deuk keudeh? Ataupun meunoe lôn pajoh bubur nyan, tapi watée ka troe hana kupatéh keu jih. Padahai biasa mé ka pajoh bubur nyan ka roh meuikot dajeue. Ataupun meunan." Ya, geukhém Rasulullah, karena nyan pertanyaan nyang lucu. Bubur tapajoh, tapi dajeue han taikot. Padahai mé ka tapajoh bubur nyan, ka roh meuikot dajeue. Nyan, sehingga geukhém lé Rasulullah, deuh gigoe-gigoe Rasulullah. Kemudian geukheun lé Rasulullah, "La, bal yughnikallahu bima yughni bihil mu'min." Bék, kheun Rasulullah, keupeue pajoh bubur nyan, tetapi Allah akan geupeukaya droe keuh sebagaimana nyang ka geupeukaya ureuëng-ureuëng mukmin. Ha, nyang maksud jih nyan pertanyaan-pertanyaan nyang lucu. Ha, masa lheueh pajoh bubur gobnyan, tetapi hana, lheueh pajoh bubur Dajjal, tapi hana ikot Dajjal. Maka geupeugah Rasulullah, Allah Taala akan geupeukaya gata sebagaimana geupeukaya ureuëng-ureuëng mukmin nyang laén. Ya, sira geukhém Rasulullah geuseuôt lagée nyan. Ya.